Góðan daginn. Ég ætla að fara aftur yfir upptökurnar í PowerPoint því að ég verið að fá spurningar frá kennurum sem hafa átt í erfiðleikum með að þetta renni eins og það á að gera. Í fyrsta lagi þá verðið að vera með uppfærða útgáfu af Office-pakkanum. Þannig að þið séu með nýjustu útgáfuna af PowerPoint eða allavega frekar nýlega útgáfu. Því annars rennur þetta ekki eins og þetta á að gera. Þetta á að vera bara eins og venjulega upptaka. Ekki þannig að það þurfa að klikka á eða smetla á eða gera neitt. Þannig að ég ætla að renna í gegnum hana núna og taka eitt upp og sýningu hvernig það kemur út þegar ég er búin að setja það inn á innu. Ok, það þarf að fara inn í slideshow, hérna uppi. Ég fer inn í slideshow, vel það, fer inn í record slideshow, smetla það. Og þá opnast hún hérna, bara eitthvað svona kjaftaði bara í gangi hjá mig núna. En ég ætla að taka þetta upp og þá fer ég hérna á stóran hnappinn rekord hérna og smetli einu sinni á hann. Hún telur niður, 1, 2, 3 og ég get byrjað að taka upp og þá tala ég hérna aðeins um þessa hérna glæru, smetli svo fyrir á næstu glæru og þá ætla ég að tala um það sem við lærðum eftir gærdaginn sem er eitthvað vola fínt og ég ætla að fara yfir á næstu glæru og þá erum við að tala um Zoom og Skype og Teams og allt það og hér erum við að tala um Facebook, allt eins og hér erum við að tala um þetta og nú er þetta búið. Þá fer ég hér í stopp. Og nú er ég búin að stoppa þessa hérna kynningu. Og nú vil ég fara út úr henni. Ef ég fer út á X-inu hérna, þá hreinsar hún út. Þannig ég ætla ekki að fara út hérna á X-inu. Ég ætla að fara bara tilbaka í kynninguna minna. Þannig að ég fer hérna í close. Hérna. Og þá er ég komin svo langt að ég er komin hérna með upptöku á allt þetta hérna. Þið sjáu það hérna neðst niðri að hér er upptaka. Og ég get alveg smellt hér á en það á ekki að virka þannig. Það á að virka þannig að ég fer núna til á uppásglæruna mína og ég fer í sýningarham. Ég get byrjað að taka og þá tala ég hérna aðeins um þessa hérna glæru. Þá ætla ég að tala um þess að við lærðum eftir gærdaginn sem er eitthvað. Og eins og þið sjáu þá fara þér áfram að sjálfu sér. Þetta er bara eins og venjuleg kynning. Hljóðið á henni er mjög lágt en það er náttúrulega því ég er að taka núna upp á tvöföldu kerfi. Ég er bæði að taka upp á mínu kerfi og svo er ég að taka upp á hinu kerfinu. En hér er ekki lengur komið hljóð þannig ég ætla að hætta hér. Það sem ég þarf að gera núna er, og það var ég bara að læra um daginn þannig að það var ekki inn á síðustu upplýsingu sem ég sendi ykkur. Það er að nú vil ég vista þetta sem sjó. Þannig ég fer hérna yfir í file og save as, save a copy hérna og ég vista það sem PowerPoint sjó, sjáu þið. PPSX, PowerPoint sjó. Og þetta er hér inni í þessu hérna fyrir miðju. PowerPoint sjó. Ok. Ég vista það og ég ætla bara að hafa þetta, hvar ætla ég að hafa þetta? Já, ég ætla bara að hafa þetta inn á mínu OneDrive, það er bara alveg ágætt og ég ger vista. Þessi already exist, viltu? Nei, ég ætla ekki að taka yfir hana, við sko bara jú, það má víst fara yfir hana, þetta er bara, ég er alltaf að taka yfir það sama. Ok, þá set ég bara hérna yfir, ok. Nú er ég komin með þetta þannig að ég vil eins og ég vil hafa þetta. Þannig nú ætla ég að setja smá pásu. Þá er ég komin aftur. Nú er ég búin að vista þetta inn á hérna tölvunni hjá mér. Ég er búin að fara inn á innu og setja efnið þar undir einhverja viku sem ég vil hafa þetta. Og það sem ég vista þetta sem sýningu, þá ætla ég núna að pröfa ef ég væri að fara inn á þetta, ég væri nemandi, þá smelli ég hér á. Og þá hleður hún svo niður á tölvunni hjá mér. Það er ekki hægt að gera það öðruvísi, eða mér sýnist allavega ekki, búin að prófa ýmsar leiðir. Og ég býð þangað til það er komið, fer inn í Open og þá vonandi gerist eitthvað. Nú opnar hún PowerPointið. Ég get byrjað að taka upp og þá tala ég hérna aðeins um þessa hérna glæru. Þá ætla ég að tala um þess að við lærðum eftir gærdaginn sem er eitthvað. Og eins og það heyrið og sjáið, öllu heldur, þið heyrir náttúrulega ekki neitt því þetta er svo lágt talið hjá mér, að þá sést, færir hann sig á milli glæra án þess að ég þurfi að gera neitt. Ég ætla bara að enda sjóið núna og spilar það. Þannig að þetta ætti að vera einfalt fyrir nemendur að
spila þetta og eins ætti að vera svona nokkuð einfalt að taka þetta upp. En hljóðið kemur mjög lágt hjá mér á þessa PowerPoint upptöku og ég held að sé bara því ég er með 2 kerfi í gangi. Það er kannski ekki alveg reiknað ætlast þess að maður sé að taka upp á 2 upptökukerfum í gangi. Þannig að ég ætla bara að senda þetta núna og bara gangi ykkur vel að prófa þetta.